Halleluiah. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Topa hun a hun hong pha hong pia in ah, nipi kal khat khit kal khat ama hoihnate tawh tuam in, ama min phat thei ding le bia thei ding Topa in cidamna hong piak man ah, a masa in Topa min phat hi. Amen. Khai le i vekpi in ah i biak Pasian Topa Jesu Khrist nungta in, amah zan ni tuni kikhel lo tawntung nungta in, man tuni ah tua Pasian eite hong bawlpa, eite hong neipa, van le lei a bawl a piangsak, a sungah na khempeuh nei Topa tuni pahtawina in ah i khutte beng ziahziah in Topa tungah halleluiah ci ziahziah ding. Halleluiah, halleluiah, praise the Lord. Amen, amen, amen. Khat ki-apna khat nei ni. I na sang pen tawh kidim zan ni tuni khel lo nisim ka nuntakna tawh kem hong nei kong biak uh Topa Pasian. Lungdam ung nuam ung Topa na tate nangmah nong kem a. Tuni in Topa nangmah Topa phat ding bia ding hun nuam hun pha nong piak man nuam in a min kong pahtawi uh hi. Amen. O tu laitak in Topa nangmah thu nungta kammal tawh nangmah thute gen ding Topa keimah na tapa muh le kamte hong zang inla, ka gen ding thu le late Topa nangmah Kha Siangtho nong makaih ding uh ci. Hun le vai khempeuh Jesu nong min thu ngen nangmah khutsuak kong ap hi. Amen. Amen. Khai le na Lai Siangthote na puak kim uh le na en ciat unla. Tuni in ah, tuni in ah Pasian i Topa Jesu Khrist hong suahzia tuni in ah i kum ding hi. December khate hong cingto zel in ah Jesu hong suah, tuma kum 2000 lai-a Jesu hong suahna thute tuni in ah thuman thutak ahihna tuni in ah eite in tuni in ah i pulak ding a, tuni in ah Jesu hong suahzia tuni in ah kikum ding a, Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Jesu Khrist hong suahzia pen tuni in ah Lai Siangtho Piancil panin a kigenkholhsa hi a, leitung pian ma pek a Pasian in a sehkholhsa hi. Tua ahih manin ah mihing, Pasian in mihingte hong bawl in, Adam hong bawl in, Adam hong bawl khit ciang Eva hong bawl a, ahi zongin Pasian in amaute huan sungah a koih ciang Pasian thupiakna mang lo hi. A man lo tak ciang Pasian in amaute tawh thu pia hi. Pasian in mihingte pen mawh ding khial ding cih thei khol ahih manin ah amah in leitung pian ma in ah Jesu Khrist hong suahzia ding a na gelkholhsa thu tuni in ah a thak in ah a thuk zaw a tangzai zaw in tuni in ah i en to ding hi. Tua ahih manin Piancil a lian 3 a neu 14na pan en suk lehang. Piancil a lian 3 a neu 14na pan. Tua ciangin Topa Pasian in gulpi kiangah, nang hih bang gamta khin na hih manin ganhing khempeuh le gamlak ganhing khempeuhte sangin samsiatna na ngah zo ding hi. Na gilpi in lam na pai ding a, na nuntak sung tawntungin leivui na ne ding hi. Gulpi in Eva a khem tak ciangin Pasian in gulpi samsia a, Pasian in tua pan mawhna hong kipat tak ciang Pasian in Adam le Eva tungah thu na pia hi. Bang ci hiam cih leh Pasian in numei tungah, nang le numei kikal, gulpi tungah nang le numei kikal, na suan le na khakte, ama suan le khakte kikal ah kilangneihna ka omsak ding hi. Amah in na lutang hong sunim, hong sunim ding a, nang in ama khetul na sunim ding hi, a ci hi. Tua ciangin numei kiangah, naupaina ah na gimna na nakpi takin ka khangsak ding a, na sapipi nau na nei ding hi. Ahi zongin na pasal mah na deih ding a, amah in nang tungah hong uk ding hi, a ci hi. Adam le Eva Gulpi in dawimangpa in hong khem tak ciangin, hong mawh tak ciangin, nang le gulpi kiangah bang ci Pasian in, nang le numei kikalah ci ve. Na suan le na khakte, ama suan le khakte kikalah bilang neihna kong sak ding hi. Amah in na lutang hong sunnim ding a, nang in ama khetul na sunnim ding hi a ci. Tuni-in ah piancil pek panin Pasian in Adam suan sung panin hong pai ding hih Jesu Khrist hong paina ding thu tua hun pek a na gen khawhsa hi a. Numei suan sung panin, nangma suan sung panin na suan le khak, numei, hih lai munah numei kikal le na, numei kikal na suan na khakte le ama suan le khakte kikal a ci. Bilang neihna kong sak. Tua numei sung pana piang suan le khak in na lutang hong sunnim ding hi ci. Tua ahih manin tua Jesu Khrist hangin eite in dawimangpa Satan tungah gualzawhna i lak in. Tuni-in ah tua Satan pen hih tawp ni tak ciang Pasian in ama khetul khenuai-ah koih ta hi. Na khempeuh tuni-in ah Topa Jesu Khrist in ama khenuai-ah, ama khetul ah a tutcilsa, a koihsa ding, a ready sa ahi. Na khempeuh Pasian khut sungah om khin ta hi. Tua ahih manin Pasian in Adam le Eva a bawl laitakin ah ama tawh kikhawlkhawm ding mawhna nei lo a bawl hi a. Pasian geelna pen dawimangpa in susia ahih manin Pasian in tua Eden huan panin amaute hawlkhia hi ve. Amah in mipa hawlkhia hi. Kherapte le mun khempeuh a nga thei meikuang namsau pen nuntakna singkung lampi a cing ding Eden huan nisuahna lamah a koih hi. Pasian in tua Eden huan sungah nuntakna singkungte tua Eva, Adam le Eva te nek ne le amaute nungta tawntung ding ahih manin ci-in ah tua munah a nek loh nading namsau tawh vantung mite in tua sing cing hi. Ahi zong Pasian hun tawpna, ni tawp ni ciang eite pen tuni-in ah i mawhnate pan hong honkhia in suahtakna hong pia in nuntakna singkung, nuntakna guntui a khongin hong pia ding hi. Tua manin Pasian in hih bang Jesu Khrist hong pianzia, hong suahzia ding thu pen lei pian ma pekah a na gen khawhsa hi a. Pasian in tuni-in ah eite tungah hong tangtungsak hi. Tuma kum 2000 lai-in ah Jesu Khrist hong suahna thu tuni-in ah i kikum ding hi. Tua manin Jesu Khrist hong suahzia pen kamsang khempeuh in Lai Siangtho sungah a na gen khawhsa hi a. Isaiah lian 7 a neu 14-na, tua hi ciangin Topa mahmah in note tungah lim khat hong pia ding hi. En un, nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, ama min Emmanuel kici ding hi, ci. Tua ahih manin Jesu Khrist hong pianzia ding pen kamsang khempeuh in Lai Siangtho sungah a genkholhsa hi a. Tuni-in ah hih Lai Siangtho sungah kigen thute khempeuh pen Jesu, i Topa Jesu Khrist, i Topa Pasian Jesu Khrist thu ahi. Tua manin tuni-in ah ute naute, hih Pasian kammal pen umin muangin i zuih ding, i up ngiat ding pen thuman thutak ahi hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Emmanuel kici ding hi ci hi. Isaiah lian 9 neu 6-na ci lai hi. Bang hang hiam cih leh eite a dingin naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Amah pen eite hong ukpa hi ding a, ama min pen lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi kici ding hi. Tuni ute naute, naungek suak nai lo hi napi, kamsangte na genkholhna bang ci, amah pen lamdang thulakpa ngiat ahi. Naungek hi napi bang ci, amah pen eite hong ukpa hi ding a, Ama min pen bang, lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa. Ute naute, naungek hi napi in vanglian Pasian, tawntungpa. Bang ci lai, nopsakna kumpi kici ding hi ci. Tua pen ute naute, tua Jesu Khrist hong pai ma pekin kamsangten a genkholhsa hi. Amah pen Pasian taktak hi a, lamdang thulak, vanglian Pasian ci ngiat hi ute naute. Vanglian Pasian bek hi lo a, tawntungpa zong ci ngiat hi. Tua manin amah pen kilemna kumpi, nopsakna kumpi kici ding hi ci. Ute naute, i Topa Pasian Jesu Khrist in thuman thutak ahi hi. Pasian taktak mah hi a, tuni-in ah ute naute, nang le kei mawhna lakhia dinga hong suak, mihing sungah sunglut ahi hi. Mihing banga hong piang, mihing sungah hong sunglut ahihna thu pen tuni-in ah kamsangten a genkholhsa hi. Praise the Lord. Amen. A telsiam ding Topa mimal kim khat ciat thupha pia hen. Amen. Tua bek tham loin Jesu Khrist hong suahna ding pen kamsangten na genkhol khin hi. Jesu hong pian ma pekah kamsangten na genkhol a, Mika lian 5 a neu 2-na na bang na ci, Bethlehem Ephraim khua aw, nang pen Judah gamah khuaneu pen khat na hi a, ahi zongin nang sung panin Israel-te a uk ding khat ka piangsak ding hi. Ama gui pen tangtawng pek tawh kizom hi ci. Ute naute, Mika kamsangte na genkholhsa ahi Jesu koi a hong suak ding ahi hiam ci-in kamsangten genkhol a, Jesu hong suah tak ciangin koi a hong suak hiam cih leh Bethlehem khua hong suak hi. Bethlehem khua hong suakin Nazareth khua hong khangkhia hi. Tua ahih manin Jesu hong suahna pen Bethlehem khua hi a, tuni-in ah ute naute, nang le kei hangin, nang le kei mawhna tankhia dingin kiniamkhiat takin suahna ding mun nei loin bawngkuang sung hong suak ta ngial hi. Tuni-in ute naute, hih leitungah na thuak gimna, na thuak haksatnate gen tham lo hi. Jesu in nang sangin thuak khin zaw hi. Zumna daihnate thuak khin ta hi. Tuni-in haksa na kisaknate tuni-in Jesu a tawh teh thei om lo hi. Tuni-in ute naute, suahna ding mun zong a nei lo, cilphih pangbet tuni-in ah simmawhna thuak, Pasian hi napi-in kiniamkhiat tawm ni, mihing bang hong piangin nang le kei thuak ding zahpihna, simmawhna, bawlsiatna, hamsiatna, sihna dongah hong thuak hi. Tuni-in ute naute, nang le kei hong it man ahi hi. Tua ahih manin Jesu pen hong suahna ding mun pen kamsang in a ten a genkholhsa, Mika lian 5 neu 2-na Bethlehem khua suak hi. Bethlehem khua hong suak hi. Tua ahih manin Jesu Khrist khang i etsuk tak ciangin, Matthai lian 1 a neu 1-na, Abraham suan David, David suan Jesu Khrist khang ciaptehna bang hih bang ahi hi. Abraham tapa, Abraham ta Isaac, Isaac ta Jacob, Jacob ta Judah le a sanggamte ahi uh hi. Judah ta Perez le Zerah hi a, Tamar tawh a neih a ta ahi uh hi. Perez ta Hezron, Hezron ta Ram, Ram ta Aminadab, Aminadab ta Nahshon, Nahshon ta Salmon, Salmon ta Boaz, Rahab tawh a neih a ta ahi hi. Boaz, Obed, Ruth tawh a neih a ta ahi hi. Obed ta Jesse, Jesse ta kumpi David ahi hi. David ta Solomon, Uriah zi, Uriah zi Bathsheba tawh a neih pen ahi hi. Solomon ta Rehoboam, Rehoboam ta Abijah, Abijah ta Asa, Asa ta Jehoshaphat, Jehoshaphat ta Joram, Joram ta Uzziah, Uzziah ta Joram, Joram ta Ahab, Ahab ta Hezekiah, Hezekiah ta Manasseh, Manasseh ta Amon, Amon ta Joshua, Joshua ta Jeconiah le a sanggamte ahi hi. Babylon gam Israel mite salin a kipaipih hun pawlin a suak ahi hi. A suak uh hi. Jekoniah ta Shealtiel, Shealtiel ta Zerubbabel, Zerubbabel ta Abiud, Abiud ta Eliakim, Eliakim ta Azor, Azor ta Zadok, Zadok ta Akim, Akim ta Eliud, Eliud ta Eleazar, Eleazar ta Matthan, Matthan ta Jakob, Jakob ta Joseph hi a, Joseph pen Khrist a kici Jesu nu Mary pasal ahi hi. Hih bang ahih manin Abraham panin David ciang dong khang 14 pha a, David panin Babylon gam sala a kipaikhiatpih dong khang 14 mah pha a, Babylon gam salin a kipaikhiatpih a kipan Khrist a suah hun ciang dong khang 14 mah a pha hi. Ute naute, Abraham khang panin Jesu Khrist khang i simsuk tak ciang khang 14 kizom thum vei Jesu Khrist khang ciang pen khang 14, khang 14 sim thum vei ahi hi. Tua manin Jesu Khrist hong suahna pen hih bang ahi, thuman thutak ahi hi, ute naute. Jesu Khrist hong suahna zia hih bang ahi hi. Mary pen Joseph a dingin zuthawl piaksa hi a, ahi zongin a kiten taktak ma-un Kha Siangtho in amah gaisakna thu Mary in thei hi. A lawmpa Joseph pen a manin gamta nuam mi khat ahih manin a lawmnu maizumsak nuam lo a, kuama theih loin maksim dingin a ngaihsun hi. Ahi zongin hih bangin thu a ngaihsut laitakin a mang sungah Topa vantung mi khat hong kilang a, David suan Joseph aw, Mary sung nau pen Kha Siangtho in a gaisak ahih manin amah tenpih ngam lah kei in. Amah in tapa khat hong nei ding a, tua tapa in ama mite a mawhna uh pan honkhia ding ahih manin ama min dingin Jesu na phuak ding hi, ci-in thu a gen hi. Topa in kamsangpa tungtawnin a genna thu, a gensa thu a tun theihna ding thu hi, hih thute a piang ahi hi. Tua genna nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, ama min dingin Emmanuel kiphuak ding hi, ci hi. Emmanuel khiatna in eite tawh Pasian hong om khawm hi, a cihna hi. Joseph zong a khanlawh ciang Topa vantungmi sawl a zi la ahi, ahi zong tua tapa suah hun dongin a zi luppi lo a, a suah ciang a min dingin Jesu a phuak hi. Tua manin ute naute, Isaiah, kamsang Isaiah in a genkholhna bang nungak khat gai ding a, tapa khat nei ding, ama min ding Emmanuel kiphuak ding. Tuni a kamsangte in a genkholhsa hi a, a tangtung hi a, Emmanuel khiatna in bang eite tawh Pasian hong om khawm hi, a cihna hi. Tua ahih manin Jesu Khrist pen ute naute thuman thutak hi a, nang le kei Israel mite honkhia ding a hong pai hi a, tuni a ama hangin nang le kei in Israel mi, Jews mi, Gentile mi, mivom mikang, sila, sila lo, kuamah deidan loin Jesu Khrist in tuni a nang le kei i mawhna pan hong honkhia khin zo ta hi. Nang le kei honkhia dingin mihing bangin hong suak a, Mary sung pan hong suak hi. A mang suahna pen Pasian in Abraham tungtawn pan a kamciamsa a tangtung hi a, Pasian in Abraham khanggui tawh kizom sukin David tungah Pasian kamciam a, nang tungtawn panin Israel mite a honkhia ding ka piangsak ding a cih tuni-in ah David suan Joseph tung panin, Joseph zi Mary sung panin tuni-in ah Jesu Khrist hong suakna thu tuni-in ah thuman thutak ahi a. Tuni Pasian kammal Jesu Khrist mawhnei mite honkhia ding hong suahna thu tuni-in ah ute naute umin muangin i sanna le tuni-in ah eite in khuamial sung panin khuavak nuntakna hong kaikhia tua Jesu Khrist ahi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua Jesu Khrist hangin mawhna panin suahtakna i ngah hi. Tua Jesu Khrist hang tu-in ah mawhna pan nuntakna ngah hi. Naupangno ahi hangin hong suah ma pekin amah pen kua ci? Lamdang thulakpa, vanglian Pasian tawntungpa, nopsakna kilemna kumpi kici ding hi. Ama min pen Emmanuel kici ding hi. Eite tawh Pasian hong omkhawm a cihna hi. Ama min pen Jesu na phuak in ci. Ama min pen Jesu ahi. Tua ahih manin Jesu ci a khiatna in mah honkhiapa a cihna hi. Tankhiapa, honkhiapa, Jehovah Savior zong kici hi. Tua ahih manin Jesu pen honkhiapa cihna hi a, tua Jesu pen eite hong honkhiapa hi. To dang, hon dang, honpa dang, Topa dang, Pasian dang om lo hi. Pasian bek pen honpa hi a, tua honpa pen tua Jesu Khrist bek ahi. Leitung vannuai kici a eite kihotkhiatna ding min dang khat zong kipia om lo a, Jesu min bek ahi. Tua ahih manin ute naute, Jesu Khrist hong suahzia, hong pianzia hih bang ahi hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Kamsangte gen khempeuh tuni-in ah phuahtawm hi lo a, Kha Siangtho makaihna tawh tuni-in ah Lai Siangtho kammal khempeuh a tangtung ahi. Tua ahih manin ute naute, hih Pasian kammal pen ni khat ni ciang tangtung ding hi. A um mite ading suahtakna, kihotkhiatna, nuntakna hi a. Ahi zongin hih a um lo mite ading hamsiatna, bawlsiatna, tuni-in ah thukhenna tung ding hi. Tua ahih manin Jesu Khrist mawhneite honkhia ding a, nang le kei honkhia ding a, leitung mite honkhia ding a, dawimangpa vangliatna khuamial panin hong kaikhia, khuavak ah hong kan, hong kaikhia, hong suaktasak tua Jesu Khrist ahi hi. I gangpa dawimangpa thuneihna, sihna, a lau mite tungah gualzawhna hong lakkhiapa tua Jesu Khrist ahi hi. Tuni-in ah Pasian in gulpi tungah gen, na suan na khakte le ama numei suan na khakte tungah kidona om ding ci. Tuni-in ah Jesu Khrist hangin, Jesu sisan hangin eite in gualzawhna i ngah hi. Praise the Lord. Amen. Tua Jesu Khrist sisan hangin eite in i khe nuai-ah dawimangpa i tuantil khin ta hi. Praise the Lord. Jesu Khrist tawh tuni-in eite in gualzawhna i la hi. Jesu Khrist tawh tuni-in eite in tuni-in ah thuneihna i nei hi. Vangliatna i nei hi. Tuni-in tua Jesu sisan hangin tuni-in eite in i galpa dawimangpa vangliatna pan gualzawhna, thuneihna, aana i nei ta hi. Tua sisan hangin. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Tua Jesu in nang le kei mawhna tang ding a hong suak, hong si, hong kigui, hong thokik ahi hi. Praise the Lord. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Rom a lian 10, a neu 18-na. Rom a lian 10, a neu 18 pan 21-na. Tua hi leh amaute in thu za lo uh ahi hiam? Lai Siangtho sungah amau awgingte leitung khempeuh ah kizel a, a thugente uh in mun khempeuh a ban hi, ci-in kigelh mah bang, amaute in thu za khin zo uh hi. Tua hi leh Israel mite in a thei uh hiam? Moses mahmah in Pasian min tawh thu na gen a, keima mi pawl ahi lote thupha pia in, note hazat dingin ka bawl ding a, tua mihaite hangin note ka heh, note na heh dingun ka hong bawl ding hi, a cih bang, a cih mah bangin Israel mite in a thu a thei lo uh hi lo hi. Tua banah Isaiah in Pasian min tawh bang, Pasian min tawh, Pasian min tawh hangtakin thu na gen a, kei hong zong lo mite in kei hong mu lo uh a, kei hong kan lo mite tungah ka kilak hi, ci-in na gen hi. Halleluiah. Amen. Ute naute, tuni-in hih Jesu Khrist thu, hih Pasian kammal pen leitung khempeuh kizel hi, a thei lo om lo hi. Ahi zongin bangci Isaiah in hiah, Rom a lian 10, a neu 20-na bangci. Tua banah Isaiah in Pasian min tawh hong hangtakin thu na gen a, kei hong zong lo mite in kei hong mu lo uh a, kei hong kan lo mite tungah ka kilak hi, ci. Pasian pen, ute naute, tua Jesu Khrist pen Pasian hi a, Amah pen Israel mite tawh kihilh in, amau tawh an ne khawm, tui dawn khawm in, kithuah khawm mah ta leh amaute in tuni-in na zong lo hi, na kan lo hi, na thupi sim lo in, na zahtak bawl lo in, Pasian bangin na bia lo in, na simmawh in, na that lai hi. Amaute tawh ka kilak dia, ka kihilh ding a, ahi zong amaute in kei hong thudon lo hi ci ni a. Tua maw ute naute, tua Jesu Khrist in ute naute hong kilak hi. Mihing bang nong piang hi, hi mah leh kuaman na thei lo hi. Tua leh tua um mite in nuntakna suahtakna ngai. Tua ciangin Israel mite tawh kisai in ka thu ka mang lo, ka thu a mang lo, kei hong langpang mite tawh ka kilemkik theihna dingin a tawntung ka hanciam hi, ci-in na gen hi. Ute naute, Jesu in tuni-in ah nang le kei hong kan in, i mawhnate hong maisak in, i mawhnate mangngilh in hong maisak mah leh tuni-in ah ute naute, Israel mite in na thupi don lo. Tuni tua Jesu Khrist a om mite ading tuni-in ah kuamah deidan om lo hi. Israel mi, Jews mi, Gentile mi, kuakua kideidan om lo a, tua Jesu Khrist sungah eite pumkhat hi hang a, tua Jesu Khrist um in a sang mite maizum lo ding hi ci. Tua Jesu Khrist na up na muan ding pen tuni-in ah Lai Siangtho khempeuh i gengen, hih Lai Siangtho sung kigen khempeuh pen hih Pasian thu in pen Topa, hih Topa Pasian Jesu Khrist hong paina ding thu, hong Pasian thu ahi. Praise the Lord. Amen. Topa in thahatna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Tua ahih manin Sawltak a lian 4, a neu 19 pan, tua ahih ciangin na mawhna uh hong sawpsiang theihna ding Topa kiang panin a hong pai lungsim nopna hun na ngah theihna ding uh leh note adingin a sehsa Jesu Khrist a hong sawl theihna dingin na mawhna uh kisik unla Pasian kiang zuan un. Praise the Lord. Amen. Tuni ute naute, i mawhnate kisik kikin Topa kiang zuan ding a, aw Topa, kei bang mawh nei lo, aw kei ka nu sung pan ka pian a kipan mawh neisa suak hi ing a, tuni kei honkhia dingin nangmah kiniamkhiat tawmin genthei haksatna, bawlsiatna, simmawhnate hong thuak ci, i mawhnate kisik kik le hang Pasian hi. Tuni-in ah Pasian hong pai kik hun ciang eite in paubanna nei nawn lo ding a, Pasian in ama kamsang mi siangthote tungtawnin tanglai na genkholhsa bangin na khempeuh a thakin a bawl hun a hong tun mateng vantungah Jesu a om ding ahi hi. Bang hang hiam cih leh Moses in kei a hong sawl mah bangin note sung mah panin note adingin, note ading kamsang khat Topa na Pasian note kiang hong sawl ding hi. Ama hong thugen khempeuh na mang ding uh hi. Ute naute, Moses in zong a na genkholhsa hi. Note sung mahmah panin, note sanggamte sung mahmah panin keimah tawh kibang Pasian in kamsang khat hong pia ding a ci. Tua in Jesu Khrist ahi. Ama gen bangbang na mang un ci hi. Tua kamsangpa thugen a mang lo khempeuh Jews mipite kiang pan kikhenkhia in kisusia ding hi ci hi. Tua mah in hih Jesu Khrist thu a zui lo, a mang lo khempeuh tuni-in ah Jews mite kuakua Pasian thei tawh thei, a thei lote, a mang lo, a zui lo khempeuh kisusia ding hi. Thukhenna thuak ding hi ci. Tua ahih manin kamsang Samuel, Samuel a kipan ama tung a hong piang kamsang khempeuh in tu laitak a thupiangte mah genkholh ciat uh hi. Pasian in Abraham kiang ah, na suan na khakte thupha ka piak bangin leitung mi khempeuh thupha ka pia ding hi, ci ahih manin Pasian in ama kamsangte tungtawnin a thuciamte khempeuh eite a dingin, eite a ding hi a, Pasian in i pu i pate tawh a thuciamte eite in zong a ngah ding hi. Eite khempeuh i gitlohna panin kikhelin thupha hong piak theihna dingin Pasian in a nasem ding Jesuh teel in eite kiangah a hong sawl masa ahi hi cihna thu a gen hi. Ute naute, hih lai munah Peter in bang ci? Pasian in Abraham tawh kamciam piak laite in bang ci? Na suan na khak a cih kua? Na suan na khakte ci lo hi. Na suan na khak tungtawn panin leitung mi khempeuh in na thupha kong pia bang thupha ngah ding hi ci ngiat hi. Tua suan le khak a cih kua? Abraham in a suan le khak a cih tua Jesu Khrist a gen ahi. Tua Abraham suan le khak sung pana hong, ama khang pana hong piang tua Jesu Khrist hangin leitung mi khempeuh in thupha ngah ding hi ci. Tua ahih man ute naute, tua Abraham in Pasian a up manin Pasian in thupha pia, ama suan le khak pana hong piang tua Jesu Khrist hangin leitung mi khempeuh in nang le kei tuni-in ah thupha ngah, thupha ngah hi. I mawhnate panin tuni-in ah aman hong tankhia, hong suaktasak hi. Praise the Lord. Amen. Tua Abraham suan le khak pan thupha a sang hi. Praise the Lord. Amen. Tuni-in tua Jesu Khrist hangin eite in Abraham suan le khak bek hi loin eite nangawn in leitung mi khempeuh in thupha ngah hang a, tua Jesu Khrist hang eite in zong Abraham suan le khak i hi hi. Tua man eite pen Jesu Khrist hang Abraham suan le khakte hi hang a, Jesu Khrist hang Abraham kiangah Pasian thupha pia, eite in thupha ngahte hi. Praise the Lord. Amen. Topa min thahatna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. A telsiam ding Topa nunnak kim khat ciat thupha pia hen. Amen. Tua ahih manin Pasian in kamsang khempeuhte tungtawn pana a genkholh khempeuh tangtung khin ta hi. Tua ahih manin ute naute, i kisappi pen in bang, eite khempeuh i mawhna panin kisik kik in, i gitlohna panin kikhel in, tuni-in ah Jesu kiangah, siampipa, siampi lianpenpa Topa Jesu Khrist kiangah khukdin in, aw Topa, kei ka nu sung pan ka nu nong pai lai nangawn in mawh neisa suak, mawh neisa ka hih lam kitel ing ci-in ah i mawhnate kisik takpi in tua Jesu Khrist tua mawhna pan hong tankhia ding a hong suak hi ci-in ah um in sang in kikhel in i up i san leh tuni-in ah eite pen tua Jesu Khrist in hong kamciam amah Kha Siangtho, tua nuntakna guntui, tua nuntakna tui hong pia ding hi. Tua ahih man ute naute, tua Jesu Khrist um in sang ding a, Jesu hong pian zia thuman thutak ahihna thu tuni-in ah um in muang ding a. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Topa min thahatna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Peter masa lian 1 a neu 20na pan en suk lai ni. Peter masa lian 1 a neu 20 pan 25na. Pasian in hih bangin, hih bang dingin leitung pian ma pekin Khrist a teelsa hi a, note a hong khualna in tuhun nunung ciangin Pasian in note kiangah amah a hong lakkhia pan ahi hi. Ute naute, Pasian in mihingte hong bawl ma-in mawh ding khial ding cih thei manin Pasian in a honkhia ding, a tankhia dingin bangci lai munah Peter masa lian 1 neu 20 ah, leitung pian ma pekin Khrist a teelsa hi a ci ngiat ahi. A honkhia ding khat Pasian in eite honkhiatna lampi a na gelkholhsa hi a. Tua ahih man ute naute, Pasian in eite pen ama gam luah dinga hong teelkholhsate hi hi. Jesu Khrist tawh na khempeuh a nei khawm, a luah khawm dinga Pasian in hong teelsa hi. Tua Jesu Khrist pen Pasian mihing hong piang ahihna thu i siangtakin, teltakin i san, i kiplet nak leh tuni-in ah eite pen Pasian tate hi. Praise the Lord. Amen. Topa min thahatna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Sihna panin amah hingkiksakin minthanna pia Pasian, ama hangin muang thei na hih uh manin na up, na muan, na betna uh Pasian ahi hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Pasian thei loin vakvai in i om laitakin zu le sa tawh nuamsa in pawi bawlin bangmah Pasian thu phawk lo in i om laitakin tua Jesu Khrist Pasian mi bang hong piang in Amah mah in Pasian thu hong gen in, Pasian hong lak in, tua Jesu Khrist hang Pasian i um thei a, i muang thei hi. Praise the Lord. Amen. Tua ahih manin i vakvaina, tuni a Pasian phawk lo a khuamial sungah nuamsa i omna panin kikhel in, paikhia in khuamial pan khuavak ah tangkhia in, khuavak khuamial pan hong kaikhia tua Jesu Khrist nungzui in, tuni a ama nung i zuihna le tuni a eite in, tuni a i luah ding Pasian in amah tawh leitung pian ma pek a hong gelkholhsaksa ahi. Ama gelsa a planning bang Topa in eite hong makaih ding. Praise the Lord. Amen. Topa in thahatna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hi. Tua Jesu Khrist in nang, tua Jesu Khrist sungah nang le kei Pasian in lei pian ma pek a hong gelkholhsa hi. Tua ahih manin ute naute, hih teelkholhna, sapkholhna, tuni in ah zangkhai ngaihsut lo ding a, tawntung nuntakna hi. Hih pen tuni ute naute, thun maimai lo hi. Amen. Leitung nate, hih leitung a nate pen tomvei sung bek hi a, ni khat ni ciang zong hih leitung maimang ding a, Pasian bawlsa na khempeuh kisusia ding a, ahi zong Pasian kammal bei ngei lo ding a, hih Pasian kammal pen tuni a hun nunung hi a, tuni a hong tangtung taktak ding. Tua ahih manin tua Jesu Khrist um in na sang nai kei leh, na mawhnate kisik kik in la, na mawhnate hong kimaisak theihna ding Jesu Khrist min tawh kituiphum in. Tua hi leh Pasian kamciam, Pasian hong piak hong nuntak tawntung ah Kha Siangtho na ngah ding hi ci. Amen. Praise the Lord. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hi. Amen. Tu-in lungdamna thuman na zuih hang note kisiansuah khin in, na thu mite uh lungsim tak tawh it thei khinta na hih manun na lungsim khempeuh tawh limtakin na ki-it un. A si thei nu le pate sung pan hi loin, a si thei lo nu le pate sung panin na nungta tawntung Pasian tawh naungek bangin a suak kik na hi uh hi. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah mihingte lopa tawh kibang a, a minthannate uh lopa pak tawh kibang hi. Lopate vulin pakte pul a, ahi zongin Topa thu kip tawntung hi, ci-in na kigelh hi. Note kiangah a hong kihilh lungdamna thu pen tua Topa thu ahi hi. Praise the Lord. Amen. Tua lungdamna thu, gospel i tangko ko hih thute ahi, ute naute. Amen. Tua ahih manin ute naute, mihingte lopa pak bang le, tua ahih manin a sia thei lo, a tul thei lo, a bei thei lo Jesu Khrist sungah suak kik ding a, tui le kha tawh na suak kik kei leh Pasian ukna sungah na lut kei ding hi ci. Tua ahih manin hih lai mun ah bang ci, a si thei lo sung pan na suak un ci. Tua suak kikna in bang, Jesu Khrist hong piak Kha Siangtho tawh vangam lut theihna suak kikna hi. Amen. Tua ahih manin ute naute, tuni Jesu Khrist sungah i nuntak leh ute naute, itna lungsim, itna kip, a man tak itna, lungsim tak tawh ki-itna, kideihsakna cihte i neih kul hi. Hazatna lungsimte paikhia in, gensiatna, hazatna cihte, muhdahna, elna cihte, tuni a hoih lo gamtatnate paikhia in, a hoih gamtatnate ngaihsut in, ngaihsut bel in nei in, a hoih lo nuntakna gamtatna pen nusia in kikhel in, i tolh lampi Jesu Khrist khekhap zui hi hang. Tua ahih manin ute naute, eite pen Jesu Khrist sungah suak kik ding hi hang. Tua ahih manin tui le kha tawh na suak kik uh, na suak kik ngiat un la, thuman thutak hih a mang ngei lo ding kiptakin leng tawntung un ci. Tua ahih manin ute naute, Jesu Khrist hong suahna in nang le kei honkhia ding a hong suak hi a. Tua Jesu Khrist in mihing, Pasian mihing banga sunglut, Pasian mihing banga hong piang ahihna thu, tua Jesu Khrist umin na muan taktak leh tuni a nang zong na mawhna pan tua Jesu in hong maisak ding hi. Tua ahih manin ute naute, hih Jesu hong pianzia thuman thutak hi a, kamsang khempeuh a genkholhsa ahi hi. Kamsang khempeuh in tua hun hong piang ding, tua lai mun a suak ding hi, ama min ding tua kici ding hi, ci-in a khanggui dongah tuni-in ah kisut diudeu hi. Tua manin hih thuman thutak na up ding tuni-in ah lungdamna thu gospel ahi hi. Praise the Lord. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Tuni-in i gen khempeuh Topa in a za ngai mah kim khat ciang a telsiam ding Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia hen. Amen. Topa in minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Tua manin lungdamna zaza tawh Topa pahtawi khawm in, i vekpi in ding tawm khawm in, i omna ciat panin online pan hong ente zong tuni-in i lungsim khempeuh Topa khe sung ken. Kei bang lel ka nu sung panin mawh neisa suak mah, kei mawh nei a suak kim lai tuni-in ka mawhna pan hong honkhia in. Topa nang kei tangin hong thuak, kei si tangin hong si, kei thuak ding teng hong thuak, zumna, daihna, hamsiat, bawlsiatna, zumna, cilphihna teng hong thuak. Tuni-in eite thuakna teng hong thuak. Tu laitak a i thuak gimnate ci tham kei, gen tham kei. Tuni-in haksa i ngei, gim i ngei, ka nuntakna haksa i na cihte Jesu in thuak khin ta hi. Tua ahih manin nang thuaknate gen tham lo, na up na suan ding pen tua Jesu, na lamet ding pen tua Jesu. Ahih manin na zuih ding khekhap aman hong lak khin a, na zuih na etteh ding aman a khekhap hong lak khin a, tua khekhap tawi in ama nungzui in amah delh ding. I lungsim khempeuh tawh i omna ciat panin Topa pahtawi khawm a phat ding. Halleluiah, halleluiah, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah, praise the Lord. Oh, halleluiah, halleluiah. Nangmah nong pianna ziate, nangmah nong suahna ziate tuni. Oh, halleluiah, Topa.